Witam serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w laboratorium w jednym z zakładów, w których pracuję. Pozwoliłem sobie porozmawiać trochę z moimi kolegami mechanikami na temat tych zębatek, które tu widzicie, ponieważ jako elektronik nie mam aż tak dużego doświadczenia w kwestii materiałoznawstwa. Także mniej więcej chciałem troszeczkę zaczerpnąć czyjejś opinii. Będę starał przedstawić się Wam informacje, które udało mi się zgromadzić, natomiast postaram się zachować także obiektywizm największy jak się da. Także co my tu mamy? To jest zębatka oryginalna, która pracowała w silniku, który kupiłem. To jest zębatka z AliExpress, odpowiednik tej dużej. I tu mamy trzy zębatki. To jest zębatka, która pracowała w silniku. To jest zębatka nowa, oryginalna, z powiedzmy salonowa, że tak powiem, część oryginalna z Audi. A to jest także zębatka z AliExpress. Skupię się na początku na tych dużych zębatkach, bo one są dosyć znaczące i najważniejsze według mnie. Warto powiedzieć, że ta zębatka oryginalna z serwisu Audi kosztuje po dużych zniżkach około 800 zł. Jedna sztuka. To od razu powiem, dlaczego w ogóle podjąłem temat próby zamawiania czegokolwiek z AliExpress, ponieważ potrzebne są dwie te zębatki i koszt wymiany tych zębatek to jest 1600 zł. Jedna ta zębatka na AliExpress kosztuje około 50 do 100 zł. Kupiłem ją w komplecie, bo one osobno nie występują, dlatego ciężko mi określić, ale koszt tej zębatki jest około 50 do 100 zł. Powiedzmy tam 70 zł jest koszt tej zębatki. Jakie różnice udało mi się wyłapać i co sprawdziłem? Geometrycznie te zębatki w większości przypadków, tak w 90% odpowiadają sobie. Pomimo iż zębatka oryginalna przejeździła w silniku już naprawdę wiele tysięcy kilometrów i ma za sobą już troszeczkę lat, to geometrycznie nie odbiega kształtem od tej nowej zębatki. Ciężko jest to pokazać może na filmie, ale naprawdę ta zębatka nie nosi prawie żadnych śladów użytkowania. Więc pierwszy aspekt geometryczny mówi o tym, że zębatki są w 90% identyczne. Drugi aspekt, waga materiałów. Zważyłem to na dość precyzyjnej wadze, którą mamy w laboratorium, z dokładnością do 1,1 grama, czy nawet do 1/100. Przepraszam, że teraz już nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ale no, waga jest dosyć dokładna, a nie ma to aż tak dużego znaczenia akurat w tym przypadku. Wagi są podobne. Oryginalna zębatka waży około 483 gram, zębatka z AliExpress 476 gram. Różnica to jest 7 gram. Także spokojnie tutaj widać, że Chińczycy postarali się, aby waga była odwzorowana tych zębatek. Aspekt trzeci. Materiał, z którego zostały wykonane zębatki. Zębatka oryginalna jest z materiału, którego według nazwy, bo są tutaj nabite nazwy, już pokazuję, ostrość wyłapiemy. Jest to MNCR5TR20. Jest to tak zwana stal do nawęglania i jest to specjalny rodzaj stali, który poddawany jest różnym obróbkom termiczno-chemicznym, aby uzyskać powierzchniowo dosyć dużą twardość, natomiast są to materiały o ciągliwym rdzeniu i często z nich wykonuje się właśnie koła zębate. Także powierzchniowo bardzo twarde, natomiast odporne może na jakieś udary lub coś takiego. No, generalnie charakteryzuje je ciągliwy rdzeń, tak jest przynajmniej opisane, czyli stal do nawęglania. I na pewno ten element został poddany obróbce termiczno-chemicznej. Tak przynajmniej wynikałoby z dyskusji, które przeprowadzałem z dużym prawdopodobieństwem. Jest to niesamowicie ciężko określić, więc nie można powiedzieć w 100%. Natomiast
Ten element według oznaczenia jest wykonany ze stali, był poddawany obróbce mechanicznej i później obróbce termiczno-chemicznej. Tak mniej więcej mógłbym go scharakteryzować najlepiej jak potrafię, ale musicie też pamiętać, że mogę być częściowo w błędzie. Natomiast co można powiedzieć o tej zębatce? Byłoby bardzo ciężko coś powiedzieć, gdyby nie to, że sprzedawca z AliExpress, ze względu na to, że zastosowałem taki trochę trik i go troszkę oszukałem, dlaczego poszukuję informacji na temat tej zębatki, udało mi się wyciągnąć od niego drobną informację. Ta zębatka jest wykonana w technologii metalurgii proszków. Jest to nowoczesna, w miarę nowa technologia, która pozwala na produkcję wieloseryjną. Natomiast na pewno trzeba stwierdzić, że obie te zębatki zostały wykonane w dwóch różnych technologiach. To jest metalurgia proszków, a to jest stal do nawęglania, obróbka mechaniczna i obróbka termiczno-chemiczna. Kolejna rzecz, jaka tutaj jeszcze występuje, to jest kwestia, no nie mogłem wykonać testów twardości, bo bardzo szkoda mi tej zębatki, bo chcę ją założyć. Natomiast widać w paczce, gdy ona przyszły 2 sztuki tej zębatki i jeszcze 3 zębatki małe. One tam w tej pudełku się obijały. I bardzo ciężko może to pokazać, ale widać na krawędziach, że ten metal nie jest twardy. On nosi bardzo dużo śladów, uderzeń drobnych, zarysowań, co wskazuje, że ten materiał naprawdę nie jest zbyt wytrzymały. Dodatkowo igłą można go bardzo łatwo zadrapać i zniszczyć, co tutaj było widać, próbowałem to robić. Natomiast ten materiał, z którego wykonana jest zębatka oryginalna, pomimo upływu lat i przepracowania dosyć dużo w silniku, jest bardzo gładki i bardzo ciężko jest go w jakiś sposób oznaczyć, zaznaczyć, uszkodzić. Test igły też pokazał, że no nie byłem w stanie zarysować tej zębatki. Także to jest jedna z rzeczy, które zostały sprawdzone. Fajnie by było, żeby powiedzieć coś więcej, zmierzyć to jeszcze jakąś maszyną do pomiarów na przykład mikrotwardości lub twardości, natomiast no nie mamy w laboratorium u siebie takich maszyn, więc nie mogliśmy tego stwierdzić. Generalnie te zębatki są różne i niestety, ale dodatkową informacją nie zbyt dobrą odnośnie tej zębatki jest to, że sprzedawca na swojej aukcji pisze informacje lub zabezpiecza się w ten sposób, że w ciągu pierwszego miesiąca użytkowania mogą pojawić się jakieś problemy z tą zębatką i wtedy oni mogą ewentualnie dosłać następną nową. To znaczy zabezpieczałem się w tym sensie, że mogą się pojawić problemy, ale nie muszą, ale gdyby coś, to oni mogą wysłać drugą nową. Tylko zrozumcie, że to pracuje w rozrządzie i ja bym nie chciał, żeby pojawiły się problemy z tą zębatką, jak ja złożę silnik, także no taka średnio ciekawa informacja. I najlepsze jest to, że maksymalnie gwarancja na tą zębatkę obowiązuje 2 lata. Czyli widać, że czas żywotności tej zębatki jest dość krótki. Porównać można, że ta zębatka od 2006 roku pracowała w silniku, czyli 12 lat do dzisiaj. Więc zobaczcie, jaka jest różnica. Sprzedawca daje tylko 2 lata gwarancji na to. No nie wyobrażam sobie co 2 lata zmieniać rozrząd lub rozbierać ten silnik. Także kolejna, no mówię, taka informacja dodatkowa odnośnie tych zębatek. Zostawiam te 2 w spokoju. Przechodzę teraz do tych małych. Informacje także dosyć ciekawe. Zębatka pracująca w silniku, zębatka nowa z serwisu, zębatka z AliExpress. Według tego, co rozmawiałem tutaj właśnie z kolegami na temat tych zębatek, jest to zębatka, która jest prawdopodobnie tłoczona i tłoczona z blachy i później poddawana obróbce mechanicznej i prawdopodobnie termiczno-chemicznej także. Z 2 stron ta zębatka jest gładka i wyszlifowana, czyli widać, że była poddawana obróbce po procesie tłoczenia.
Natomiast tak, tu mamy zębatkę z AliExpress. Jest to zębatka, która widać, że też była wykonywana podobną technologią, czyli technologią tłoczenia. Natomiast nie była ona już prawdopodobnie po procesie tłoczenia poddawana jakimśkolwiek obróbkom, aby oczywiście zaoszczędzić na cenie. I widać, że z tej strony była tłoczona, natomiast z tej strony jest bardzo dużo ostrych krawędzi i takich poszarpanych, co świadczy o tym, że nie była już właśnie poddawana żadnej obróbce po procesie tłoczenia zębatki z blachy. Także jeżeli nie została poddawana obróbce szlifierskiej, prawdopodobnie także nie została zgodnie z procesem poddawana pewnie żadnym obróbkom chemicznym. Także no, to są tylko mniej więcej moje domysły, natomiast fakty to są te, które mówią o tym, że no nie była na pewno szlifowana z tej jednej strony. Porównując wszystkie trzy zębatki, naprawdę pomimo upływu czasu i przepracowanych godzin, bardzo ciężko stwierdzić jakiekolwiek zużycie na zębach tych zębatek. Oczywiście zębatka zużyta ma ślady i widać, gdzie pracował łańcuch. Jest to bardzo łatwo widoczne. Natomiast widać, że czubki zębów nie zostały starte. Jest na nich cały czas jakby oryginalne przebarwienie. Więc łańcuch pracował tylko w dnie zębu. To znaczy, że miał bardzo dobre warunki pracy i był cały czas prawidłowo naciągnięty. Lub może ewentualnie to sugerować. Generalnie podsumowanie tego odcinka. Mówię, nie chcę oceniać, nie chcę mówić, czy to są złe, czy dobre zębatki. Pozostawiam to do Waszej decyzji i na podstawie tego, co przedstawiłem, Wy możecie zdecydować. Ja zdecydowałem się kupić te małe zębatki oryginalne z serwisu. Koszt jednej to jest 100 zł. Kupiłem dwie. I te zębatki użyję. Zastosuję te. Akurat ja tak wybrałem, ja tak zrobię. Reszta pozostaje do Waszej decyzji. Trzymajcie się, hej.